Johnny we. Ingane kibuna tiwe sibono. Kwete ni chale. Tiwe sibia. Bona tanga saiga. Nonya we sibire. Nonya kwe akira magutama ya. Nonya go tachereria. Manango go iko. This life. Porque me mata a correr abantu bande pastor cero. Abantu bale va a correr abantu bande con la bolsa. Por lo que para useless. Por lo que para hasta isalimie. Porque mo no buen. Antes como mo no buen. Basta. Ada semo. Porque mo ba? Igual. The book of Job 4 verse 20. In the book of Job, chapter 4 verse 20, the Bible says, Job, tosome, anya kubgatemu, kwatanemu. Biblia inasema namna gani? Job, hapo ngoma batachibu. Na imaira chibu. Abantu nabo baranyare kwa moja senga. Injo kwa kongo njibo siona. Devya manana. Abantu nabo baranyare ko bamoyo basenga kiyamambya. Koba moyo asenga kiyariri. Yamambya. Ebon. Kurenda omugorobo taika. Igunga tebye omugorobo tarakora kiminto. Otaraika. Wanyora baitirwe. Soma. Basire goika kare na kare. Oikariri. Igunga tebye. Jinaine koron kurubona. Pastor seo. Dan kurubona. Nana go timo kumnan koira nande. Yasa karal. Igunga tebye. I'm telling you. Come nyata sobo ikobwense. Menya buno monto, menya tama tukamange, menya buno monto ko menya tama tukabe. Ekyanga ko kale. Come nyata so igwa. Menya buno monto no bongai. Na tai ni sualensi otora. Ini sualensi ne. Ima se Kristo Yesu. No bo ekyanga to koma. Ora. Unabono. Ingoma nyata ko na ngoche. Ekyanga kanisa. My friend. Na tai ni sualensi bono. No kwa eto kero no kwa je nie nakare dit ewa avanzate bachina bakungu bako batimo so ebiombe yitari kyo bengo tabyo so ekiomba go so ekia negero ko iraigo igwango te mangana yango tangasa na mangana manane aisaine avanzate bale kolmo kabaire ate bakubwa buge bichurito ko tayo so gwane lelo ye bugi mwobo ngoboro bwenge na inde mwanyoranga ki kera mogo twala matanga muna haya mikono mune ibugate megwaya tutageti chi wireless ebi kondo bo sebi paso jo nangre to changere kani segura mali mekono ki ko kwantagere nyugo pancha monyi we amangana manene ayare bibirie goteba igwa mangana manene aiga ga goteba iga mwanya bantu bagosirigwa na indo sira ekiagera tokonyara komorora ekiagera osiriwe kuigakarana kare asenge ncho yekebekeri kiri tanane yada munango iga bana bamone na tigango tebi igo no menyo bagimo baba moiseke una kwagu kwarienge nche abaiseke baito bairanire bagwe sokenge njogete okomorwa kuminga no mon leke buye lianto akiboda wasa kalima bwato era kyobo kungu ya tene no yo bwa obegente yango kanye kababa bona ngo kuona kuli bigwa ntegere monyi gwe tigango tebi baba moiseke ekimanye teneke gokuna gwefa gatyanga tinenge gwe yemete rongibe psychologically ata selunga no bwate problem problem doubt you are just yourself but when I think atinge buya tigante no ko baba ibungo tebi anya tomo manyeti yes oye manu yengon ayo to no bogima amen
Anchon tagaronye with the next point. Abantaba bagusira kare na kare none tari okobe changira ekyagira mabaki tachiri ekyamaritago ntebye ngane bane tachiri igego kwa ya kiga bintu byari odi bikulina abantaba ngao nokomenya taso boiko bense omoisikari kirwe kinyero kakari kirwe takona kungukwarira abantu ngana no keroche kende ngeri yoroche baba yankulima ngando bwatekenisi Ire sengora ogima bono bwenge abaga kabuna baba ararire ngoto tokija sae ekiagera barora matuka mange gotobwa igasengo komenya taso boiko bwense baba gose mamura kanyeka ire sengora obogima obongo kuore abe tachiri abe motako mwere oyo kwebisioroe ogo kumogarare gento okintaka tengo teria seketabo ya saburi 49 orotere wa kianda ibuna malika wataba 49 takira kianda ngo ikikomi moria basoma bwango eyo eragera omonto agendere koba moyo butambe tabaisa kogenda sembera biyonsi nigo bamanye bonsi nigo bamanyete inganonya n'abantu abangaini ngokwa bali nabo karati ngo beka mangana nawe bonsi nigo bamanyete inganonya n'abantu abangaini sigo bakainje bakanainje ngokwa bali igo bakabaro ngokwa bali Digo pa korio ko ure to mosanga na ta. Soma. Nabo igo na barabari. Na machara. Elio batiga abantu abao bakwira chinibo chiabo. Gongo bale mobwe, obale mokuna kugwarenga no bwato bale mochiaka kaza. Abantaba ngaba gocha koira. Iwa, ese ni ubwato kuna kwenye kyo yoro. Chiba so bwate. Nabantaba ngaba raire. And that is why the pastor ngola tayo mokungu anega. No nango koya nyenywa. Tiganda ara ndalia. Eyago ntebinga mambia. Tidamanya. Jengo today. Ekiara tomorrow, I never know. Ekiwa, ekerong kwete. Mungo temi. Nalo kiango temiga. No anyane ndaga ro wachete. Otari ko mama to. Mungo temi mosani. Ekerong kwete. Abantu bakorera. Bacha. Na iwa segete basto minto. O montakwa. Omontaka mindoka wodi akorera akavuga tokige chachaka gago ika mongino yakamana kobo tukadana oyo naye boli okwere akamara goli ngo oyo kweta no mosanga sino mokungu Bale ani kachibwa ngabonge baba che koiwe moti kanja tunere Ibuwa tebya ntagaronye gwe ige karoro bokibo sama wakole kemungo ke yata yateba elio batiga abantu aba bakwira chinibo chiabo abantu abangao bakoira gento ke digo chinibo tweliga irie chinibo twasangeria abana bamonene. And that's why pastors, I want to tell our members that all of the richness that they have tigabare ntara monene ekiagero gokwango kuwe toto na tuana tukero jomone kene umara raita na manganawa aba sasa bakamino kaneti basa chabo bakatratiri sabago teba ya toro sirie edigwa come to Jesus. There is life in Jesus. Amen. Hallelujah. Oba tuma bole masengo. Amen. Chua say yes. Danya mangana lo kwenga alaga kamura ngokunyo. Nunga ten. Okunyo ankonyo bogima. Okunyo oba kyobo. Aba isekamala. Ule sibile bakungumara batana. Atana wanjaro kwe. Bakungumara cheni atana wanjaro kwe. Aro komo ngina. Omoro komo.
Matagende koro kwa madam. Matagende koro kwa sisite. Matagende koro kwa pesite. Mukimobono obwenge, my friend. Iko job wako telango mukimobonga kibole. The book of Job. Tuale kita chapter 4. Yako tebetera tebanga ki. Obokimobona kibole. No bwenge abana bongo nene. Another point. Yako tebaiga. The dying day and they continually wasting away. Lord kukeri tuko na inde basira. Yani tugezongeyora tebe na nole faida. Hakuna faida katika ulimwengu huu. Usipomjua Yesu wewe ni bure. Abeti kale kwa wapi? Beni temu Yesu na tumate. Na Yesu na ngete. Soma. Bana sama 17 ilikuwa soma Ezekiel. Bana sama 17 leo. Elisabuli elia 49. Bana sama 17. Akimata. Ekero monto yo arakwe. Eba. Takwira gento kende. Abonene bwaye. Uratu. Yana ire. Takwira kende. Na ire kende. Yaya. Airo balem. Yaya. Yaya. Aire mokai. Yaya. Aire abana. Yaya. Yana ire. Tari kende. Yende wota. Somalende. Abonene bwaye. Iboko motunyana. Obe. Koro koma basta, bogo tunyana. Obe. Koro kwa chifu aitana sana. Obe. Koro kwa kiole. Ekingeraba. Chirago tebi. Ebibi go tunyana. Mungo tebi bono. Kikiaba. Bogende isalia amonere. Mboko genda nere. Nonyo mondo yo kerare moyo. Nonyo kerare moyo. Ogwetebanga nigo asesenirie. Bantu barago tena weta kori tata. Oratira. Polisia manene ngumbwale. Nyaro kajali kira kanyami. Nyakanya. Kasai. Nonyo gotogiwa ekero ekoreira maya. Nonyo gotogiwa ekero ekoreira maya. Ere goikakwe. Goikakore gentoke. Asangireke achisokoro chaechire. Goikage enda asisokoro chakore gento. Ejo chitarore obora bwa onaende. Iwa abanye bakela. Nabana gotosabira ase bachire obuno bochinga. Mbabu atiense moyo gotosabira. Ekyaga bakanyeteki. Na andaso. Pastor. Pastor mbuka yo. Baka tiniti mo. Na ide kere serie go ikakota ibasi. Ekere serie go. Ekere nkwe mbono ngo korande. Anya tingo materie kene bono. Lo chako konyera ka imo kana iga. Dirin kwete anya nkwanya bali bono. Che. Anya ndanga bali bono. Ekere nkwete na anya bali. Donda abe pis. Let's walk pis. Lakinga materia iga. Siga manta banyaborimo. Bago kumaina ngabakule. Ngataba sabera ni kobuno bolimo. Oyo kure tiari. Ya basta mura atisinia basta osero, mura atisinia, anya korani ndo kere isiko, ndusi sinago kitama na basta kwa tantani. Na wewe msomambi yole. Aba kule ba. Na bere, ekia ya this finished. Iganga nyeteki na. Lerie kine karawe wocha. Eidoso asoka bako kolio osekoro kyoko. Igusa ameke Mungu. Keta komorandi. Omorandi ya kianda isana. Na inda kama ndoso mema tano. 22:32 na kama likago te batosoma mungwana takuna kongaino na sabani aba ule mwaro kisadaka katika ndio baka mwarosi amteli bobo ni mono mondo bobo igoti ekero na kule na kiana ngeyo it is done and it is done denga bere soma abali moyo abali moyo mbamanyete ngamba kwe mbamanyete ngamba kolege tokyo kolenda abakule
bakule tibamanyeti gento kende bamanyeti gento na tibagendere tikonyore ng'eria bono tibakuinyurwa nonya ndinde ngirende makumbusho ne yakima wako polisia makumbusho je manyanga makumbusho gocha bakora nale moja nga makumbusho je kimanyete bitondo nkora nale bile moyo egere bigende bimanyete ngambikwe binachekira kiapo makumbusho hakuna agoteba ngati mbakonyiro yandire soma elio obwanchani bwabo nakogecha nelibero byonsi ebyo nigo byasirete amo na barabwo tibabwati nonya ng'ake egetari kende asayo agokorwa aiga inse yelioba egetugie kembogoretie ndakeruta gochiaria engenje nkemagete nagetugutire that is how human beings do. Ekarawa moyo bwa barule the living soul. Ekare harura so muntu yago timoka pi ogendo ganyo cha kwa hiyo ndaso. Mata kuna kongai. Nsome kitabu kia nekiri ila hata kia enterrai. Ngate Mathayo 22. Ngate hata 31. Soma ngoto hiyo. Ngate Mathayo. Soma kwa Mathayo. Mathayo 22:31. Na kia dao. nase okoboki wakwa bakule timwana gosoma elimu atebetigwe asia na Nyasaye nche ninche Nyasaye Ibrahim nere Nyasaye ngo na Nyasaye Isaka na Nyasaye Yakobo ere tali Nyasaye bwa bakule ere tali Nyasaye bwa bakule olende Nyasaye bwa bali moyo eba muri babona abatogo sabirane abatogo sabirane batimuke asomole mbe Nyasaye mu beka sana ka Nyasaye mu ira mu anjete mono no maana beka saga ya Nyasaye okuru nando ira Nyasaye okuru nando ira japo mugago yago wala tera ni Iko kuari nga mangana konyo ko kuana gale bos. Iko manyanga karole moyo. Nari ngo korandelio, bwakari bagabuno morandia, korandelie, anya togo ntoka, that's the end of you. Waje mbwanja, no itala mokale. Equipo diunga tangasere ken. Kenga barandi balito, tenena tebe wante ken. Dako yewe sa bonzo la ken. Kwane ken. Dako retire sa bonzo kere obolimo. Kwane ken, me ken ngoto sibule. Amen. Ndari abere. No que no gosa sima bana ba manene, tote ya wante ken nga. Ki, gosa sima we ken nga. Wo, andari so. Gosa sima me we kanole binto bile tukuta. Abara nganya koruo. Owo ibi karuo. Aba so nyomba goromo wochia. Na aba so nyomba. Want to say the truth. Abana ba mona igumba tebie. Amagana manenta ke tego kore la igumba tebie. Igumba tebie. Ege ntobeta babuatie. Igwe. Ege ntobeta babuatie ko chia saba kure. Is their beauty. Their beauty. Kolekana kwabo. Their strength. Chinguru chiabo. Chiko batunya na. Enganende. Wangene chindagira chinyinge. Bechire mwega cheire. Chiko batunya na. Vile wataba. Ditangani. Diyoba ruoti buango. Na yande. Eke jago chanda niki. Ego chanda niki. Ego chanda niki aso mogi mo. Bona koi mo keri go bos. Pagi me wateri. Onya ngwanja. Omo buatie se kana ro no mogi. Ekagara bastante bense. Donya bon, kumbate. Quanto vado santa ni. Bakuku karang kwan, bakuku murah. Karang kwan. Kwan, mana ibu dah sholat di warung mana? Kwan. Mana kalau mana nombor kumpul. Kwan.
Banyaban, kemana tata ina sobo kibo. Ngaba. Padahal kamu tata ini. Gade bakungu na batanta ina. Bakungu abano 2021 ngote. Otakero motienyo sita. Ungang ko bunwe gochi. Bakungu no konyora batanga ine. Oyiwetenga. Manotiga nkoro mogo konsinira koya. Egere ba eberelie. Ebe se kolega ntokie. Igumbata ya wana ba manene. Onye mwancha matuko. Mwale gotera ngani nutitachiri. Mokoli kaba bunge. Bachiche bakoli gibakasole mogondo. Bayala kababia. Lakini asenge njoto tanta ine. Kwa usiringi 50. Wake kule ya ababe. Nega lo chuka ba monto go saberira. Ende tadi subana no chipara kitaraba. Ekera mamanyirenga. No kwa 50 omonto tambo kogenda. Anchamo ikaranse. Mwechoke buya. Erinda abantu abatuligie ekagera uya employer. Ende toba emeremo. Kera tu abaire emeremo. Nari toko nyako babali amaswali bayanelie. Enda kitawa watabia kena. Inkelinga mwale gwanja. Tobwata le kuma baka Yesu. Ekiagera no nyama kweli aro. Abale barali me ya Yesu. Mbaboke. Na inde mama togi Yesu kale na kale. Nara mangana manana. Tuto watabia kena kelinga ki. So ime ya Yesu. Ano tutigarete. Nganyete Yesu ekiagera inchi. Oyo ntabu atoke. Oyo tasoke. Gumba tebie. Onya kora omosai. Tigango tebie. Ebisebiense baba. Mbigo sokie. Lakini ekisega tago soki Yesu. Amen. Na indege gwanje to be completely. Njona hotel. Digo tigango tanga sereken. Ekiya Yesu okomo itaba. Ogo kwano okwa. Noro no bagimabwari. Ime ya Yesu. Ime ya yantolo no bogima. Digo so ime ye manu ye ngondi ekiya nero no bogima. Omosacha okonywe changa ngogo gokonya. Ekiya gere changa. Lakini bakungu sometimes nina kola bakeli etiki amaene. Pasa nina kola makele bakungu etiki. Yagera wango tebi. Nje mosato konywa na ala koba mokungu na ala kamanya mosato konywa. Pasa benga mata agolete. Akobo. Okoi wakobo linga nyomendra. Yani kamchine roko. Wale ko barane chimena. Anta que te gotanga saiga. Yesa go konye. Na bali mo kwenga. Biblia gote ba mwara gere liu. Amen. Yebo. Biblia men. Kitabu ko ngaba kukibere. Komina isa, abe gote bali. Mango to ko. Obe no wo montolia okwa omontonde kenywa yojoganirie dobo songo kia motindia elinda nyara kuligereria obogetiria ndabwae Ekoromo ntatindete kumanyale yago kwan kumanyale yago kwa ngaro musacho ndatindete ako kuleka tenga keri to ako tabana banya tori koigora ota ngora Ani ogwa ichoirwe no bosoku libaga lyogusikwa lyogusikwa aekanywe abo monto tarugeti ekom aekanywe obe omonto otarugeti Como sacha otarugeti como sacha otarugeti na jago
Omonene. Aha. Kera Moise. Kera belo monene. Oro ko kwa bali Moise. Moise kere. Na wanta que tengo tebilenga. Aya buno njengo siyule sana. Ngombo kungonywa maruna basati. Bono gatinde tentura. Gakugwa bono kakibona akugwa ngoko magororo. Ngama magororo kia. Maite bizo muchana. Kera kia sigaye. Sori mase Kristo Yesu. Ekiagera imeyaye. Ndono no bogima bwa kana nakalo. Amen. Saba sene ateso kusoma moja.